Depuis que le premier cœur a frémi dans le silence du monde, une même quête nous anime. Elle n'a pas de nom unique, mais tous, absolument tous, la reconnaissent. C'est l'appel silencieux qui pousse le marin vers un horizon qu'il ne voit pas encore. C'est la patience infinie de la terre qui attend la graine, lui promettant en secret la floraison. C'est ce vide vibrant, essentiel entre deux notes de musique qui leur donne tout leur sens. Combien de poètes ont usé leurs plumes pour la décrire? Combien de peintres ont mêlé leurs couleurs pour en saisir le visage? On l'a chantée, on l'a sculptée, on l'a voulu éternelle dans la pierre froide du marbre. Et pourtant, elle demeure insaisissable. Comme le vent. Vous ne le voyez jamais, lui. Vous voyez que son œuvre. La feuille qui danse une dernière valse avant de toucher le sol. La vague qui vient mourir sur le sable dans un murmure. Le frisson qui parcourt votre peau sans crier gare. On ne le saisit pas, on le ressent. Cette quête qui traverse les âges, qui murmure dans vos nuits solitaires et qui illumine vos jours les plus simples, c'est celle de l'amour. Ne cherchez pas en moi la réponse finale, je ne l'ai pas, personne ne la détient. Car l'amour n'est pas une pierre que l'on possède, mais un prisme qui décompose la lumière en une infinité de couleurs. Je viens simplement vous tendre quelques-uns de ces reflets, quelques-uns de ces visages sacrés, dans l'espoir que vous puissiez, peut-être, y reconnaître la chaleur du vôtre. Mon seul souhait est que mes mots ne soient pas des leçons mais des échos à la sagesse qui sommeille déjà, patiemment, au plus profond de vous. Le premier visage de l'amour que je vous présente aujourd'hui est celui de la flamme. Ah, cette flamme qui ne frappe pas à la porte avec politesse, mais qui, parfois, la défonce avec une force primale, vous saisissant sans crier gare. Il est une puissance élémentaire, celle-là même qui soulève les montagnes et sculpte les rivages, sauvage, indomptable. Pensez un instant à l'océan déchaîné, en pleine fureur de tempête. Vous ne pouvez le raisonner ni le supplier de se calmer. Vous ne pouvez qu'une chose, apprendre à naviguer sur ces vagues colossales, ou bien vous laisser porter, corps et âme, par son impitoyable étreinte. Cet amour-là n'est pas un confort douillet, non. Il est un défi sacré, une épreuve initiatique. Il vient, souvent sans avertissement, pour ébranler vos certitudes les mieux établies, pour fissurer les murs que vous aviez si patiemment construits autour de votre cœur. Il vient pour mettre à nu les peurs les plus profondes, celles que vous aviez si habilement enfouies, même à vos propres yeux. Il est le vent impétueux qui secoue l'arbre ancien, non pas pour le détruire, mais pour faire tomber ses fruits enfin mûrs, et pour briser les branches mortes qui l'empêchaient de respirer. Il vous demande un abandon total, une reddition sans condition à sa puissance. En sa présence, l'ego, ce petit souverain de notre monde intérieur, se consume et s'efface comme un fétu de paille dans un brasier ardent. C'est ce que le grand poète persan, Rumi, a si magnifiquement écrit avec la sagesse des siècles. L'amour est un feu. S'il s'enflamme, il brûle tout, sauf l'aimer. Cet amour est une initiation. Il vous prend tel que vous êtes, avec vos blessures et vos fragilités, et il ne vous rend jamais le même. Il est le creuset ardent, où votre être est plongé, fondu, purifié de ses scories, et enfin, remodelé. Accepter cet amour, c'est accepter d'être transformé à jamais. C'est consentir à renaître de ses cendres, plus vrai, plus nu, plus vivant. C'est le prix de sa grandeur. Si le premier visage était celui du feu, dévorant et transformateur, le second que je vous offre est celui de la terre patiente, fertile et silencieuse.
Cet amour est un havre, un port tranquille où votre âme, lasse du voyage et des tempêtes, peut enfin jeter l'ancre. Il n'est pas la clameur de l'orage, mais le silence sacré qui le suit. C'est une présence qui ne crie pas pour se faire entendre, mais qui vous entoure et murmure avec une infinie tendresse. Je suis là, repose-toi. Pensez, si vous le voulez bien, à un jardin secret. Un lieu que l'on cultive non pas par devoir, mais par amour. Chaque geste y est un acte de dévotion silencieuse. Arroser la terre assoiffée. Retirer doucement les mauvaises herbes de l'inquiétude. Protéger les pousses fragiles du gel du doute. Cet amour est le terreau fertile, où votre être véritable peut enfin planter ses racines profondément et grandir sans crainte. Il vous permet de vous élever vers la lumière à votre propre rythme, sans jamais vous presser. Il est la certitude tranquille, le souffle apaisé de savoir que vous êtes vu, entendu et accepté. Non pas pour la promesse de ce que vous pourriez devenir un jour, mais pour la vérité de ce que vous êtes ici et maintenant. C'est l'amour qui construit. Il est les fondations solides d'une maison où l'on se sent en sécurité, à l'abri des vents du jugement. Il est la main tendue qui ne demande rien en retour, le regard qui comprend au-delà des mots, qui lit les chapitres de votre cœur sans jamais en arracher les pages. Comme l'a si bien dit Antoine de Saint-Exupéry dans un souffle de poésie. Aimer, ce n'est pas se regarder l'un l'autre, c'est regarder ensemble dans la même direction. Cet amour, voyez-vous, est un sanctuaire. Il ne cherche pas à vous changer, à vous modeler selon ses désirs. Sa seule et unique ambition est de vous donner l'espace, la chaleur et la sécurité nécessaires pour que vous puissiez, par vous-même, éclore. Je vous invite, maintenant, à contempler un troisième visage. Un visage que l'on ne voit qu'en fermant les yeux sur le monde extérieur. C'est peut-être le plus fondamental de tous. C'est l'amour tourné vers l'intérieur, vers ce sanctuaire que vous êtes. Il repose sur une vérité simple et immuable. Vous ne pouvez verser de l'eau d'une cruche vide. L'amour que vous offrez au monde, que vous donnez à l'autre, doit d'abord naître et grandir en vous. L'amour pour l'autre commence par l'amour pour soi. Bien souvent, et sans même nous en rendre compte, nous tendons notre coupe vers les autres. Nous y mendions ce que nous refusons de nous donner. La validation que nous n'accordons pas à nos efforts, la tendresse que nous refusons à notre propre fatigue, le pardon que nous gardons sous clé pour nos erreurs passées. Nous tendons une coupe vide, espérant, priant, pour que notre la remplisse. C'est la grande méprise. La véritable source, la fontaine intarissable, est en vous. Pensez à une lampe dans une pièce obscure. Elle ne peut éclairer la pièce que si sa propre flamme est d'abord allumée et nourrie. Votre amour pour vous-même est cette flamme. Et écoutez bien ceci. Non, s'aimer soi-même n'est pas de l'égoïsme. C'est le contraire de l'égoïsme. C'est une responsabilité sacrée. C'est apprendre à devenir son plus fidèle compagnon de route. C'est apprendre à apposer soi-même le baume du pardon sur ses anciennes blessures. C'est apprendre à honorer ses plus petites victoires avec la même joie que les plus grandes. C'est avoir le courage, immense et silencieux, de se regarder dans le miroir et de s'accueillir, d'accueillir toutes vos lumières et toutes vos ombres, sans rien rejeter. C'est devenir le gardien bienveillant de votre propre temple intérieur. Le dramaturge Oscar Wilde, avec son esprit étincelant, l'a formulé ainsi. S'aimer soi-même est le début d'une histoire d'amour qui durera toute la vie.
Cet amour est le point de départ, la fondation sur laquelle tout le reste peut être bâti. Car une fois que vous êtes rempli de votre propre amour, une chose merveilleuse se produit. Il déborde. Il se répand naturellement sur les autres. Et vous donnez alors, non par besoin d'être aimé en retour, mais par abondance de ce que vous êtes déjà. Le dernier visage que nous explorerons ensemble est celui de l'amour en tant que verbe, en tant qu'action. Les chansons et les poèmes nous parlent souvent de tomber amoureux, comme si c'était une chute, un accident gracieux, un état passif que l'on subit avec délice. Mais je vous le dis, l'amour qui dure, l'amour qui bâtit, n'est pas un sentiment que l'on subit, mais une action que l'on choisit. C'est un engagement silencieux, renouvelé avec la lumière de chaque nouveau jour. L'émotion amoureuse, cette ivresse des débuts, est l'étincelle qui naît dans la nuit. Elle est magnifique, essentielle, mais elle n'est que l'étincelle. L'amour-action, lui, est le bois que l'on ajoute patiemment, bûche après bûche, pour entretenir le feu et le faire traverser les hivers de la vie. Pensez à l'artisan, penché sur son métier à tisser. Chaque jour, dans le silence de son atelier, il ajoute un fil, un seul, avec une concentration totale, avec une intention pure. La splendeur de la tapisserie finale ne naît pas d'un miracle, mais de la somme de ces milliers de gestes humbles et conscients. L'amour se trouve dans la patience, quand la fatigue pèse sur vos paupières et que le plus simple serait de se détourner. Il est dans l'écoute véritable, quand le silence que vous offrez devient plus important que les mots que vous brûlez de dire. Il est dans le pardon offert, non pas parce que l'offense était petite, mais parce que vous décidez que la relation est plus grande. Il est dans ce soutien indéfectible quand le doute envahit l'autre. Non, ce n'est pas toujours le chant exaltant des débuts. C'est souvent un travail humble, invisible aux yeux du monde. Mais c'est ce travail qui, pierre après pierre, bâtit la cathédrale. Le psychiatre Morgan Scott Peck a su définir cela avec une clarté presque chirurgicale. L'amour est la volonté de se dépasser soi-même dans le but de nourrir sa propre croissance spirituelle ou celle d'un autre. Cet amour est un engagement. C'est la décision de cultiver le jardin, même et surtout les jours sans soleil. Ce n'est pas seulement un art, c'est le plus grand de tous les arts. Nous arrivons doucement au terme de notre cheminement. Je vous ai parlé de l'amour comme d'un feu qui consume pour mieux révéler, puis comme d'une terre qui nourrit pour mieux apaiser. Je vous ai montré son reflet étincelant dans le miroir de votre propre âme. Et enfin, je vous l'ai présenté comme l'œuvre patiente de vos mains, celle qui bâtit l'éternité dans le quotidien. Le feu, la terre, le miroir, l'action. Lequel est le vrai visage de l'amour? La vérité, mes amis, c'est qu'il n'y a pas à choisir. Car l'amour n'est pas une chose ou une autre. Il est le mouvement entre ces pôles. Il est la danse sacrée entre la passion qui embrase et la sérénité qui recueille. La danse entre le don total à l'autre et le soin essentiel de soi. La danse, enfin, entre le sentiment qui nous saisit par surprise et le choix conscient que nous faisons de l'honorer. Alors, ne cherchez plus la définition qui enferme, la cage de mots qui rassure, mais qui emprisonne. Cherchez plutôt à reconnaître ces différents visages lorsqu'ils se présentent dans la grande danse de votre vie.
Accueillez la flamme lorsqu'elle vient frapper à votre porte pour vous transformer. Chérissez la terre fertile quand elle vous offre le repos sacré. Retournez à la source en vous chaque fois que vous sentez le vide et buvez-y sans honte. Et choisissez, chaque jour, d'agir avec amour comme l'artisan choisit son outil le plus précieux. La véritable question n'est peut-être plus « qu'est-ce que l'amour ?» mais bien « comment puis-je devenir un canal plus pur pour sa lumière ?» Votre réponse ne se trouve dans aucun livre, ni dans la bouche d'aucun sage. Votre réponse, c'est votre chemin. Votre vie est la toile vierge sur laquelle chaque jour vous la peignez. Je vous remercie de m'avoir offert le plus précieux des dons, votre silence et votre cœur ouvert. Que votre chemin soit éclairé par l'amour que vous donnez, et plus encore, bien plus encore, par celui que vous osez enfin recevoir.